Pero la suerte. Está abriendo por aquí el microondas. Ahí está el microondas prendido, está calentando. Dura como unos 15 segundos. Pasa que esta piecita está pegando un poquito, entonces hay que mandarla a recortar por dentro. Bueno, fijarla bien y ver si de verdad que bien. Sí, también. Así asistida le gusta.